Næsta lag heitir nú, já, það er svona alltaf erfitt með þetta veðurfundum, það getur verið alveg herfilegt. En það er það ekki núna akkurat, en það var það annan daginn. Og kannski var þetta partí sem að textin fjallar og flytjendur túlka hér og eftir, kannski var það einmitt þá. En það eru Ólafur Einar Rúnarsson og Ástrós Elísdóttir. Með veðrið er herfilegt. Takk ég vel á mótið. Yeah.